Liuz nor ih hnoi orqc, maaih i joux waac yie oix bun mbuo jangx jienv orqc, mbuo sienx Yesu nyei mienh. Lengc jeiv mbuo sienx Yesu mienh yiem mbuo nyei jiu-baang orqc, i joux waac mbuo jangx jienv. Se gorngv ih hnyangx dieh hnyangx orqc, mingh wuov douc mbuo jangx duqv nyungc baac jangx deix i joux waac. Mv deix i joux waac naaiv mbuo mienh waac heuc maiv dungx oix zuqc. Maiv dungx caux oix zuqc yiem naaiv Cong-Mengh Waac orqc. Cong-Mengh Waac da'3 zaang da'1 yiemc taux da'9 yiemc. I joux waac mbuo hoqc taux, mbuo jangx taux maiv dungx oix zuqc. Mv deix i joux waac naaiv oix mbuo jangx jienv orqc. Mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc dieh hnyangx orqc, mv gunv dieh hnyangx maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mbuo jangx jienv deix i joux waac, maiv dungx oix zuqc. Cong-Mengh Waac da'3 zaang da'1 yiemc taux da'9 yiemc. Yie nyei dorn aah! Maiv dungx la'kuqv yie njaaux nyei waac. Meih nyei hnyouv oix zuqc gan longx yie nyei leiz-latc. Meih yiem seix zaangc nyei hnoi-nyieqc caux hiaang-soux ziouc haih ziangh duqv ndaauv, meih yaac haih duqv longx. Maiv dungx guangc hnamv nyei ziepc zuoqv nyei jauv. Oix zuqc zorqv daaih kuangx jienv meih nyei jaang, aengx fiev jienv meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Hnangv naaic ziux Tin-Hungh caux baamh mienh mangc, meih zoux duqv horpc yaac maaih mengh dauh longx. Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc ganh ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv. Maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh. Oix zuqc taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv nyei sic. Hnangv naaic ziouc hnangv longx haic nyei ndie zorc meih wangc siangx, sin yaac kuh yiem. Oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv. Jangx jienv deix i joux waac orqc, maiv dungx oix zuqc. Hnangv nor mbuo mangc taux orqc, mbuo oix mangc taux biei nyungc maiv dungx, biaa nyungc oix zuqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, ndaangc mbuo mangc muonc taux naaiv orqc. Zaangc Diex, tov meih tengx yie mbuo jangx jienv maiv dungx la'kuqv meih njaaux nyei waac. Meih zoux jiex nyei gong yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo nyei jiu-baang. Se gorngv yie mbuo jangx jienv meih zoux jiex daaih nyei sic, ih zanc meih zoux jienv nyei sic, yie mbuo gauh haih bungx hnyouv Ziouv yiem nqa'haav hingv dongh meih oix zoux nyei sic. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo haih ginv bungx hnyouv meih laengz nyei waac. Yie mbuo haih ginv muangx meih hatc nyei waac. Yie mbuo haih ginv zipv meih nyei zien doz-leiz. Yie mbuo haih ginv simv nqoi zuiz. Yie mbuo haih ginv mingh nitv fatv meih. Mv daan hnangv, yaac haih ginv mbuoqc meih nyei waac. Tov bun yie mbuo mv dungx la'kuqv meih, dongh yie mbuo duqv longx nyei ziangh hoc. Bun yie mbuo yaac bangc kaux meih, dongh yie mbuo buangh zuqc kouv naanc, naanc zingh ging-borqc nyei ziangh hoc. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, hemx yie mbuo, mborqv njaaux yie mbuo, longc Ziouv nyei waac orn dongh yie mbuo zoux duqv horpc nyei jauv, zorc yie mbuo zoux dorngc nyei dorngx, dorh yie mbuo, ken yie mbuo yangh gan jienv meih nyei zien leiz, meih nyei cing-nzengc nyei jauv, yangh hlang nyei jauv. Tov Ziouv bun sienx Ziouv nyei mienh maaih hnyouv ngorc zien leiz, bun yie mbuo jiu-baang Cross Point mienh ngorc meih hnangv njaeh ngorc wuom nor, maaih hnyouv zorqv Ziouv nyei waac daaih zanx jienv ninh mbuo nyei hnyouv, zaangh jienv ninh mbuo nyei hnyouv, yaac ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, yaac maaih hnyouv ziangh caux zoux ei Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei za'eix, yiem dongh ninh mbuo maaih zengc njiec nyei maengc, hnangv yie mbuo baaux nyei nzung nor, yie mbuo maengc gengh nangv jienv njiec, maaih zengc nyei, bun yie mbuo gengh zoux ziangh weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Tov Ziouv bun yie maaih cong-mengh doqc Ziouv nyei waac, dongh yie mv bieqc hnyouv toux nyei wuov deix. Tov Ziouv ganh koi haiz mienh, haiz nyei mienh, koi ninh mbuo ganh nyei m'zing, ninh mbuo nyei m'normh, koi ninh mbuo m'zing buatc zien leiz, koi ninh mbuo m'normh haiz kuv fienx, koi ninh mbuo hnyouv daaih zipv kuv fienx, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei zien doz, liuz bun ninh mbuo gengh haih zieqv duqv Ziouv. Mv daan gorngv zieqv duqv Ziouv hnangv, haih zipv Ziouv daaih zoux Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv, meih nyei en gengh longx haic. Diuh diuh nzung yie mbuo baaux nyei ih hnoi nyei nzung, biux mengh gorngv Ziouv meih gengh ziepc zuoqv. Ziouv meih goux, meih beu, meih dorh jienv yie mbuo maaih zorng-zengx zueiz jienv naaiv nyei mienh, Zaangc Diex. Ih hnoi mouz laanh mienh dongh zueiz jienv naaiv mienh, ninh mbuo haih zoux zorng-zengx gorngv Ziouv nyei en gengh longx haic bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo corc haih yangh jauv haih daaih duqv taux naaiv daaih buoqc zaangc meih. Ninh mbuo maaih m'zing haih mangc nzaangc, ninh mbuo maaih m'normh haih muangx taux qiex, ninh mbuo maaih hnyouv haih koi nqoi daaih zipv Ziouv. Mv deix yietc zungv naaiv, Zaangc Diex, meih nyei en, weic zuqc maaih ziex dauh mv haih duqv taux daaih naaiv, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en zingh nzie taux yie mbuo oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Jiex daaih mv deix buo biei hnyangx oc, yiem mbuo nyei lungh ndiev. Buo biei hnyangx jiex daaih yiem mbuo lungh ndiev nor, maaih domh wuon-baengc hoic liuz lungh ndiev mienh. Hoic liuz lungh ndiev mienh oc, mbuo buatc lungh ndiev mienh norm-norm deic-bung zoqc deix camv deix gengh kouv haic. Maiv maaih mienh cai gorngv, mouz laanh mienh mbuo buatc duqv cing nyei, mbuo mv zuqc cai gorngv lungh ndiev deic-bung hungh jaa jien fouv waaic jienv mingh, deic-bung waaic jienv mingh. Hungh jaa jien fouv bouc waaic nyei sic, zunc waaic nyei sic, mbuo buatc lorqc, baeqc fingx yiem norm-norm deic-bung zoqc deix camv deix ninh mbuo gengh kouv naanc. Hnangv yiem norm baav deic-bung oc, ninh mbuo gengh dangx douh dangx donx gengh zuqc kouv. Mv gunv gorngv mbuo mv buatc taux, ninh mbuo mv ziux taux bun mbuo mangc, mbuo hiuv duqv hnangv nor nyei. Yiem mbuo nyei deic-bung oc, mbuo buatc deic-bung mv maaih gapv-jaaix. Haaix norm deic-bung mv maaih gapv-jaaix, mv benx deic-bung mi'aqv. Mbuo buatc lorqc, ziex ziepc ziux nyei mienh nimc bieqc mbuo nyei deic-bung. Mbuo buatc taux ih zanc mbuo deic-bung, mbuo gorngv lungh ndiev naaic mv maaih jiex. Mbuo nyei deic-bung naaiv dorh mienh corng liuh yiem ndau laangh horngc naaic, mv maaih jiex yiem mbuo deic-bung naaic ndongc naaiv camv jiex. Mbuo daaih yiem naaiv deic-bung mienh mbuo yaac sienx hnangv nor, mbuo buatc hnangv nor nyei. Zinh ndaangc mbuo taux daaih mbuo mv buatc jiex hnangv nor. Eix leiz oc, maaih eix leiz gorngv lengc jeiv nyei se gorngv oc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc mv deix sic, mv deix sic zungv cuotv daaih naaic za'gengh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Liuz nor ninh mbuo hnangv nor zoux oc, zorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo lorz ziex nyungc daaih kaux. Maaih deix oc, ninh mbuo kaux zinh nyaanh. Maaih deix ninh mbuo kaux gong, laaic duqv gorngv duqv gong longx, lorz duqv zinh nyaanh nor daaih, zinh nyaanh camv nor daaih gauh sung deix, daaux nzuonx oc, jaa hoic taux ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix ninh mbuo kaux oc, jaa-dingh jaa-dorngx, laaic duqv gorngv mbuo maaih biauv maaih ga'naaiv longx nor gauh sung deix, jaa maaih, mbuo buatc jaa kungx yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor. Maaih deix kaux ninh mbuo ganh nyei qaqv, kaux ninh mbuo ganh banh zeic, mv baac zuov taux ninh mbuo butv baengc daaih oc, liuz nor, mv gunv ninh mbuo maaih nyei qaqv, maaih banh zeic, maaih zinh nyaanh mv haih tengx ninh mbuo. Liemh zeih oc, mbuo buatc taux maiv dorngx kaux dorngx. Maaih deix ninh mbuo kaux hmuangv doic, maaih deix hnangv gorngv kaux hungh jaa jien fouv. Butv baengc mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo kaux ndie-sai, ndie-sai mv maaih za'eix zorc ninh mbuo baengc. Mbuo buatc oc, lungh ndiev gengh maiv maaih yietc nyungc haih kaux duqv wuonv. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor oc, mv maaih yietc nyungc haih kaux duqv wuonv nyei naaiv lungh ndiev naaic. Cuotv liuz oc, cuotv liuz Tin-Hungh, maiv maaih yietc nyungc haih kaux duqv wuonv. Maiv maaih oc, hnangv yie gorngv nor, mv maaih haaix nyungc bun duqv baamh mienh nyei hnyouv ngorc nyei haih buangv cuotv liuz Tin-Hungh. Yiem zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev taux ih zanc, sienx Yesu nyei mienh aeqv, oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh mv goiv yienc, a'jang mbuo baaux diuh nzung wuov, a'hnoi ih hnoi yietc liuz nyei Tin-Hungh. Naaic yiem Ging-Sou zorqv cuotv daaih Hipv^lu Sou 13 zaang da'betv yiemc. Haaix nyungc yienc jienv mingh, lungh ndiev yienc jienv mingh, mbuo kaux mv wuonv. Jien fouv yienc jienv mingh, deic-bung yienc jienv mingh, nduqc nyungc yienc oc, Tin-Hungh caux ninh nyei waac. Mbuo haih kaux duqv mv yienc wuov nyungc haih wuonv dongh naaic hnangv. Kungx Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv yiem naaiv lungh ndiev. Kungx Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv yiem maiv lamh hnamv nyei lungh ndiev. Kungx Tin-Hungh bun mbuo maaih dorngx bangc yiem maiv dorngx bangc nyei lungh ndiev. Kungx Tin-Hungh oc, bun mbuo haih bungx hnyouv yiem aqc duqv bungx hnyouv nyei lungh ndiev. Yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo aqc duqv bungx hnyouv mienh, aqc duqv bungx hnyouv hungh jaa, aqc duqv bungx hnyouv nyungc-nyungc. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh mbuo haih bungx hnyouv duqv. Kungx Tin-Hungh bun mbuo haih wuonv yiem mv wuonv nyei lungh ndiev. Mbuo buatc lorqc, nyungc-nyungc mv wuonv. Liemh zeih nduqc dangh hnangv oc, hnangv mbuo baaux jangx nzung nor, ziangh fai daic yietc diemv qiex hnangv. Mbuo haiz taux yietc diemv qiex mv maaih liuz, nzuonx seix mi'aqv. Mbuo yiem nyei lungh ndiev gengh mv wuonv. Mbuo mv haih kaux zinh nyaanh, mv haih kaux mienh, mv haih kaux hungh jaa, mv haih kaux gong, mv haih kaux ganh, mv haih kaux maaih nyei ga'naaiv. Nyungc-nyungc yienc jienv mingh, kungx Tin-Hungh caux ninh nyei waac mv goiv yienc. Mbuo kungx haih kaux duqv wuonv mv goiv yienc nyei Tin-Hungh hnangv. Mv Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen nyei butv zoih mienh, maiv dungx zoux maux, yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh se kaux maiv wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo, weic bun mbuo njien-youh. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'luoqc zaang 17 yiemc. Heuc mv duqv kaux nyungc-nyungc, mv duqv kaux zinh nyaanh, mv duqv kaux jaa-dingh jaa-dorngx, mv duqv kaux zeiv. Mbuo buatc taux oix zuqc kaux Tin-Hungh, weic lungh ndiev nyei nyungc-nyungc yienc jienv mingh, kungx Tin-Hungh mv goiv yienc. Mbuo haih bungx hnyouv ninh, kungx bungx hnyouv ninh, bun mbuo haih wuonv. Se gorngv mbuo mangc nzuonx mbuo nyei maengc, mbuo hoqc duqv haaix nyungc jiex daaih naaiv deix 3 hnyangx 4 hnyangx jiex daaih naaiv oc, mbuo buatc mbuo haiz taux maaih ziex dauh, mbuo gorngv taux oc, maaih ziex dauh gamh nziex gorngv wuon-baengc, daaux nzuonx ninh mbuo ganh buangh zuqc wuon-baengc. Maaih ziex dauh mingh haaix dauh faix fim gorx, mingh haaix dauh faix fim gorx zoux nyei sic, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo aengx buangh zuqc wuon-baengc. Mv baac mbuo buatc maaih deix ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo faix fim nyei mv baac buatc mv butv baengc. Naaic zoux haaix nyungc? Mbuo haih simv baengc dongh mbuo mangc mv buatc nyei fai? Yie gorngv nyei eix leiz naaic oc, wuon-baengc naaic mv gunv meih ndongc haaix simv, mangc mv buatc naaic meih mv haih simv oc. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh haih goux jienv meih hnangv, haih beu jienv meih hnangv. Maaih deix mbuo laaic duqv gorngv mbuo hnangv nor zoux naaic haih dangv jienv baengc, hnangv nor zoux haih dangv jienv baengc. Mv maaih nyungc mbuo haih zoux. Mbuo haih nyanc wangc siangx, mbuo haih zoux, mv baac mbuo nyei nziaamv-fei maaih baengc, mbuo daaih maaih baengc. Naaic mbuo mv haih oc. Cong-Mengh Waac Sou da'faam zaang dorh jang mbuo doqc oc, da'yietv yiemc taux da'juov yiemc naaic nzutv zunv gorngv yietc joux waac naaic oc. Njaaux taux mbuo heuc bungx hnyouv joux waac. Maiv dungx oix zuqc, maiv dungx oix zuqc, maiv dungx oix zuqc. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv. Maaih cong-mengh jiex wuov dauh mienh, Solomon, yiem naaiv deix nduoh yiemc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv maiv dungx zoux biei nyungc, maiv dungx zoux, oix zuqc zoux biaa nyungc. Yie oix bun mbuo mangc jienv oc. Ih hnoi nqa'haav laai wuov hnoi yiem norm hnyangx, njang hnoi bieqc siang-hnyangx, oix bun mbuo jangx jienv mv deix waac. Biei nyungc mbuo mv dungx zoux, biaa nyungc mbuo zuqc zoux weic bun mbuo nyei maengc haih bungx hnyouv Tin-Hungh, haih benx wangc siangx nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo zien sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh, mbuo buatc cing nyei oc. Mbuo nyei Ziouv Yesu naaic ninh gengh ziepc zuoqv nyei, baaux nyei nzung ziex diuh oc, ziepc zuoqv Tin-Hungh. Ninh hnangv nor gorngv, ninh hnangv nor laengz, ninh gengh ei jienv wuov zoux. Ninh gengh ziepc zuoqv bun mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc. Mv daan hnangv, ih hnoi ninh yaac ziepc zuoqv nyei bun mbuo. Weic naaiv mbuo haih bungx hnyouv ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh goux jienv mbuo njang hnoi, dieh hnyangx, yiem naaiv mingh wuov douc, yiem naaiv mingh wuov hoz nqaang wuov hingv. Mv gunv lungh ndiev hnangv haaix nor yienc, mbuo haih kaux wuonv mv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Jien fouv haih yienc. Dieh hnyangx oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo aengx ginv jien fouv. Jien fouv aengx haih yienc. Saeng-eix nyei jauv haih yienc. Mbuo buatc oc, ganh norm guoqv, Zong Guoqv, ninh mbuo gorngv oc, zinh ndaangc oc, wuon-baengc nyei ziangh hoc ninh mbuo guon jienv ninh mbuo deic-bung. Ih zanc oc, ziex cin ziex waanc nyei saeng-eix guon nzengc yiem ninh deic-bung. Corc mbuo bieqc mingh mangc hnangv nor, ninh mbuo maaih ziex cin ziex waanc nyei biauv, ziex ziux nyei biauv, yiem jienv wuov laangz mv maaih mienh yiem, gomv jienv ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei. Ninh mbuo heuc Janx-Daic Laangz. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, weic zuqc mv maaih dauh mienh yiem. Naaic yie mv zuqc gorngv mbuo bieqc mingh mangc mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo mborqv taux naaic hnangv nor. Yie gorngv nyei eix leiz oc, nyungc-nyungc haih yienc nyei, mbuo nyei sin zaangc yaac haih yienc nyei lorqc. Sin zaangc wangc siangx nyei jauv haih yienc, weic zuqc mbuo gox jienv mingh dieh hnyangx, mbuo nyei sin aengx maaih dieh nyungc, maaih ziex nyungc nyauv jienv mbuo mingh nyei. Kungx goiv yienc nyei Ziouv bun mbuo haih wuonv hnangv. Naaiv mbuo muangx longx Tin-Hungh waac, mbuo ganh mangc nzuonx a'hnoi, jiex daaih wuov norm hlaax, jiex daaih wuov norm hnyangx, fai jiex daaih i buo hnyangx, fai jiex daaih nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei hnyangx, mv gunv gorngv mbuo duqv mbu'ziex hnyangx nyei mienh, mbuo gengh buatc Tin-Hungh gengh longx haic bun mbuo, goux jienv mbuo nyei. Mbuo mangc taux, yie gorngv mbuox mbuo nyei youz nyei doic wuov oc, ninh mbuo gorngv ninh liemh zeih ga'sie mun daaih mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, bueix jienv ndie-sai biauv oc. Janx gorngv naaic ninh daaih daic ziangx aqv. Liepc zeiv yaac mv zoux gong, gu'nyuoz jaa-siec haaix nyungc mv zoux gong, mv hiuv duqv mienh, yaac mv haih tauv qiex mi'aqv. Ninh mbuo baeng yaang ninh daic aqv nor. Ninh mbuo funx jienv gorngv ih hnoi baeng aqv nor, hnangv nor gorngv jienv oc. Liemh mv baac ninh auv gorngv, Aav, aengx zuov hnoi mangc gaax maah. Wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo aengx zuov hnoi liuz oc. Liuz jiex daaih norm buoqc zaangc oc, ninh nzuonx biauv mi'aqv. Ninh mbuo gengh mbuoqc horngh gorngv oc. Yie gorngv nyei eix leiz oc, se gorngv mbuo taux ziangh hoc Tin-Hungh ken mbuo nzuonx nor, mbuo Mv gunv hnangv nor, daaih taux ziangh hoc aqv. Mv taux ziangh hoc nor mbuo mangc oc, ndie-sai gorngv, O, mv dauh mienh mv benx aqv oc, daaih daic ziangx aqv. Mv baac aengx nzuonx mingh corc longx nyei. Yie hiuv duqv camv laanh mienh hnangv nor oc. Liuz nor mbuo ziangh fai daic naaic, Tin-Hungh bun qiex mbuo tauv, Tin-Hungh zeix mbuo daaih biomv nyei qiex bieqc mbuo nyei mbu'zorng daaih oc. Ninh nor taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc mbuo nyei qiex oc, fai mbuo nyei lingh wuonh aengx leih mbuo nyei sin, kungx nduqc dauh haih zoux naaic, Tin-Hungh haih zoux hnangv. Mbuo ganh oc, mbuo mangc daaih mbuo nyei maengc hnangv yie gorngv oc, weic jiex daaih nyei sic mbuo buatc Tin-Hungh goux jienv mbuo. Mbuo buatc ih hnoi oc, mv gunv gorngv mbuo hnangv nor baac mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei sic. Hnangv yie gorngv oc, mbuo mangc taux domh wuon-baengc aengx cuotv daaih yiem ganh norm deic-bung oc, Zong Guoqv deic-bung, India deic-bung aengx maaih wuon-baengc camv jienv mingh. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh jiex daaih, Tin-Hungh zoux yiem mbuo nyei maengc, mv gunv maaih haaix nyungc sic oc, mbuo haih kaux wuonv dongh mv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv oc, nyungc-nyungc haih yienc nyei, mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Ih hnoi hnangv yie gorngv oc, nqa'haav laai wuov hnoi yiem naaiv 2023, njang hnoi bieqc 2024 aqv. Dieh hnyangx naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, maaih haaix nyungc heiv sic cuotv daaih oc. Weic zuqc mbuo mangc nor, mbuo nyei deic-bung naaiv janx gorngv ga'naaiv jaaix faaux. Mbuo buatc zoux gong ndortv njiec, ndie zungv mv maaih gaux nyanc. Mienh nyanc ndie nyei mienh oc, mbuo mingh ndau ndie-sai biauv nor bun ndaamv-buonc ndie meih hnangv. Nyungc-nyungc aqc jienv yiem mbuo nyei maengc mingh. Dieh hnyangx naaic mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc sic ninh mbuo ginv jien fouv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Lungh ndiev aengx maaih haaix nyungc domh baengc cuotv fai gorngv deic-bung aengx maaih haaix nyungc domh sic cuotv mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv yietc nyungc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, orqv nyei mienh caux nduov mienh yie yietc hnoi beiv yietc hnoi waaic. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc. Yiem wuov da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 13 yiemc, mv baac Janx nyei waac hnangv nor gorngv, lungh ndiev waaic jienv mingh. Yietc hnoi, yietc hnoi, yietc hnoi waaic jienv mingh. Waaic nyei mingh camv jienv mingh, waaic nyei mienh camv jienv mingh, zoux waaic nyei sic camv jienv mingh, hungh jaa bouc waaic mienh camv jienv mingh, zuov taux Yesu daaih da'nyeic nzunc. Lungh ndiev oix waaic jienv mingh taux Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc. Mbuo ganh nyei maengc oc, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc buangh zuqc haaix nyungc. Mv gunv hnangv haaix nor, mbuo hiuv duqv mbuo maaih hnamv mbuo wuov dauh Ziouv goux jienv mbuo. Naaiv naaic hnangv nor, sienx Yesu mienh maaih lamh hnamv naaic hnangv nor. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, ninh goux jienv mbuo nyei. Yie oix bun mbuo mangc oc, i nyungc maiv dungx. Da'yietv nyungc maiv dungx oc. Maiv dungx haaix nyungc oc? Biei nyungc mbuo mv dungx zoux. Mbuo mv dungx zoux oc. Ninh gorngv, Yie nyei dorn aah, yie nyei dorn aah, maiv dungx la'kuqv yie njaaux nyei waac. Yie oix mbuo nyei jiu-baang, yie oix mbuo sienx Yesu nyei mienh. Da'yietv jiex nyungc maiv dungx naaic, Yie nyei dorn aah, maiv dungx la'kuqv yie njaaux nyei waac. Cong-Mengh Sou da'3 zaang da'1 yiemc. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh heuc mbuo maiv dungx la'kuqv? Zoux haaix nyungc Tin-Hungh heuc ninh nyei mienh oix zuqc jangx jienv maiv dungx la'kuqv? Naaiv Solomon gorngv oc, ninh gorngv, Yie nyei dorn aah, yie nyei dorn aah nyei eix leiz naaic hnangv nor oc. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor, yie zoux sieqv dorn mienh yie mv zuqc muangx aqv. Ninh gorngv naaic, Yie nyei dorn aah, naaic mv zeiz eix leiz hnangv nor. Yiem naaiv Ging-Sou yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, njaaux leiz nyei fin-saeng heuc ninh mbuo horqc saeng zoux dorn. Naaic hnangv ninh mbuo fu'jueiv nor, ninh mbuo njaaux hnangv ninh mbuo fu'jueiv nor. Naaic haih maaih eix leiz hnangv nor, yaac haih maaih eix leiz gorngv zien die njaaux ninh nyei dorn-jueiv. Gorngv dorn mv baac naaic benx dorn-jueiv nyei, weic zuqc yiem ninh mbuo gitv fingx naaic ninh mbuo dorn naaic benx douh zong oc, nzipc benx douh zong nor, ninh mbuo nzengc gorngv dorn mv baac benx dorn-jueiv, ninh mbuo naamh nyouz. Zien oc, die njaaux taux ninh dorn-jueiv yaac zeiz hnangv nor nyei. Nzamc Leiz-Latc Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Nzamc Leiz-Latc Sou da'6 zaang da'6 yiemc mingh taux da'7 yiemc. Ninh mbuo hatc taux zoux die nyei mienh oix zuqc njaaux ninh mbuo hmuangv doic. Oc, mbuo buatc taux hatc zoux die mienh njaaux ninh mbuo fu'jueiv Ziouv nyei waac. Se gorngv Tin-Hungh nyei mienh la'kuqv mv jangx taux Ziouv nyei waac, fai gorngv Ziouv njaaux nyei waac, ziouc haih mingh pien, haih leih go Ziouv, haih mingh dorngc jauv, weic zuqc ninh mbuo la'kuqv Ziouv nyei jaax-zinh gengh ndongc haaix oc. Naaiv naaic mbuo taux la'kuqv joux waac naaiv hnangv nor. Ging-Sou gorngv taux maiv dungx la'kuqv naaic maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc jangx jienv, maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc zieqv duqv. Haaix gorngv maaih mienh camv nyei, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv jangx lorqc, mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv aqv. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor, maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc zieqv duqv. Oix zuqc zieqv duqv nyungc zeiv naaic hnangv nor. Mouz laanh mienh naaic, maaih haaix dauh mv jangx duqv ninh mbuo ganh domh mienh, domh mienh haaix dauh? Corc Ging-Sou gorngv mbuo, Yie nyei dorn aah, maiv dungx la'kuqv yie njaaux nyei waac. Heuc mbuo zuqc jangx jienv oc. Maaih mienh camv ninh mbuo jangx duqv ninh mbuo nyei die, ninh mbuo maa haaix dauh nyei. Mv baac maaih mienh camv nyei oc, zieqv mv duqv ninh die ninh maa mbuo haaix dauh. Zieqv mv duqv ninh mbuo en. Ninh mbuo jangx taux ninh maa ninh die mbuo njaaux nyei, mv baac zieqv mv duqv ninh die ninh maa mbuo njaaux nyei hieh soux. bun taux ninh mbuo jangx duqv hnangv yie gorngv oc, jangx duqv, zieqv duqv naaic mv fih hnangv oc. La'kuqv nyei mienh naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv maaih haaix dauh mienh njaaux liuz meih la'kuqv lorqc. Mv maaih mienh gorngv njaaux liuz Ging-Sou nyei waac yie la'kuqv mi'aqv loh, jangx duqv Tin-Hungh waac. Mv zeiz, ninh mbuo jangx duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv nyei lorqc. Ninh mbuo zieqv mv duqv Ging-Sou nyei waac nyei hieh soux, mv dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou ninh gorngv, maiv dungx la'kuqv yie njaaux nyei waac. Oix zuqc gan longx Ziouv nyei leiz-latc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Gan longx Ziouv nyei waac nyei mienh maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei waac. Saa^lo^morn ninh gan longx Ziouv nyei waac nyei mienh. Ninh gorngv hnangv naaiv gorngv, yiem seix zaangc nyei hnoi-nyieqc caux hnyangx-soux ziouc haih ziangh duqv ndaauv, meih yaac duqv longx. Naaiv hnangv nor, gan Tin-Hungh nyei waac, mv la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, mv la'kuqv mienh njaaux Tin-Hungh waac nyei mienh naaic, yiem seix zaangc nyei hnoi-nyieqc caux hnyangx-soux ziouc haih ziangh duqv ndaauv yaac haih duqv longx. Cong-Mengh Waac da'3 zaang da'2 yiemc. Maaih eix leiz gorngv oc, naaiv mv zeiz gorngv meih gan longx Tin-Hungh nor, meih ziangh duqv gauh ndaauv deix mienh, mv zeiz lorqc. Mv baac maaih camv nyei oc, meih mv muangx Tin-Hungh waac liuz, meih zoux hoic meih ganh, jamv meih nyei maengc. Meih caux doic dorngc buangh zuqc sic, meih nyanc dorngc zoux dorngc, maaih ziex nyungc hoic zuqc meih ganh nyei maengc, jamv meih ganh nyei maengc. Naaiv maaih ziex nyungc ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Gan longx Ziouv nyei leiz nyei mienh muangx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo nyei hnyouv hiuv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, maengc ziouc ei Ziouv nyei waac. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaic weic hiuv, weic hnamv, weic ei. Mv maaih mienh haih ei Tin-Hungh nyei waac se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh mv baac ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh nor, ninh mbuo mv haih ei. Naaiv naaic zuqc mbaih jienv hnangv nor nyei. Meih mv haih gorngv heuc mienh ei Tin-Hungh se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Meih mv haih heuc ninh mbuo ei Tin-Hungh se gorngv ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv hiuv, ninh mbuo yaac mv haih hnamv. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh, mbuo cingx daaih hnamv Tin-Hungh, cingx daaih ei Tin-Hungh. Mbuo buatc nyungc zeiv yiem Siang-Ngaengc Waac oc, Faa^li^si Mienh, ninh mbuo hiuv Ging-Sou toux jiex. Yiem naaiv Ging-Sou oc, yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac mienh aah, hiuv Ging-Sou toux jiex mienh aah, Faa^li^si Mienh, Saa^ndu^si Mienh. Mv deix naaiv ninh heuc domh fin-saeng nor, mbuo mienh waac faan daaih. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo hiuv Ging-Sou toux jiex mienh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv naaic leih go jiex Tin-Hungh nyei mienh. Yesu oc, mbuo gorngv nzutc baav mbuo gorngv Ging-Sou zaqc, Yesu gorngv mv deix Faa^li^si Mienh ninh hnangv naaiv gorngv, yiem Matv^tai Sou 23 zaang 27 yiemc taux 28 yiemc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv mbuox Faa^li^si Mienh, Meih mbuo beih zaqc hnyouv njuotv njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si nyei mienh, meih mbuo oix buangh zuqc kouv aqv. Meih mbuo se hnangv nzaatv jienv hui baeqc nyei janx-daic nyei zouv nor, buatc ga'nyiec nzueic nyei, mv baac gu'nyuoz maaih janx-daic nyei mbungv caux nyungc-nyungc laih hopv nyei ga'naaiv buangv nzengc. Meih mbuo fih hnangv nyei, mienh buatc meih mbuo se hnangv kuv mienh, mv baac meih mbuo beih zaqc hnyouv njuotv, maaih zuiz buangv nzengc. Mbuo buatc oc, mv deix Faa^li^si Mienh naaiv ninh mbuo mingh njaaux mienh taux leiz mienh, njaaux doz nyei mienh. Mv baac ninh mbuo ganh zoux nyei oc, beih zaangc ninh mbuo zoux mienh laaic duqv gorngv ninh mbuo longx, ninh mbuo oix fongc horc nor. Ninh mbuo mingh taux ndau laangh horngc zorqv lingh daaih, zorqv ga'naaiv daaih nqamv mbui nyei, da'ling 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 oc. Mienh camv gorngv, Ov, Faa^li^si daaih aqv. Ninh wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo zorqv nyaanh bun mienh, liuz bun mienh jiemc mienh. Liuz wuov nzunc hnoi mienh jiemc mienh liuz, mienh buatc gorngv, Ov, deix mienh naaic hnyouv ndaauv haic. Yesu se daaih njaaux ninh mbuo gorngv, Haaix dauh oix fongc horc, mbuo bun guai bung buoz-kuang zungv mv dungx hiuv. Maaih lorqc, mbuo gem jienv mbuo ganh bun weic fongc horc bun Tin-Hungh. Mbuo buatc nor, mv deix Faa^li^si Mienh, Yesu hnangv nor gorngv. Nyungc zeiv naaic nqaengc gorngv hnangv nor, da'yietv nyungc maiv dungx naaic hnangv nor, da'nyeic nyungc maiv dungx oc, maiv dungx guangc hnamv nyei ziepc zuoqv nyei jauv. Cong-Mengh Sou da'3 zaang da'3 yiemc. Hnangv Saa^lo^morn nyei dorn-jueiv fai gorngv horqc saeng fai gorngv ninh nyei baeqc fingx, naaiv ninh njaaux naaic hnangv nor nyei. Mv daaih gorngv njaaux ninh horqc saeng, njaaux ninh dorn-jueiv, njaaux ninh mbuo baeqc fingx mienh. Saa^lo^morn hnangv gorngv maiv dungx guangc daaux nzuonx oix zuqc hnangv nor, mv dungx guangc daaux nzuonx oix zuqc zorqv daaih kuangx jienv ninh mbuo jaang, aengx fiev jienv ninh mbuo hnyouv. Mv dungx guangc hnamv oc fai gorngv ziepc zuoqv nyei jauv. Mv dungx guangc hnamv naaiv joux waac se yiem jaa nyei fangx aac. Yiem jaa nyei fangx, Ging-Sou naaic ninh nyei waac naaic maaih fangx nyei oc. Mv joux waac naaiv ninh nyei fangx nyei gorn naaic yiem haaix ndau daaih? Mbuo mienh nor nzengc baav naaic waac-gorn mv maaih, mv baac Janx nyei waac hnangv nor. Maiv dungx guangc hnamv mv joux waac naaiv oc. Fangx yiem jaa nyei gorn cuotv daaih. Janx nyei waac naaic gorngv oc, mv dungx guangc oc ziepc zuoqv nyei hnamv. Mv dungx guangc ziepc zuoqv nyei hnamv. Naaiv se ziepc zuoqv nyei yiem laengz ngaengc waac, yiem jaa nyei fangx. Hnangv nor nyei, mbuo dorng jaa mienh, mbuo dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv zuangx mienh, dorng jienv jiu-baang, dorng jienv hmuangv doic, mbuo laengz nyei liepc ngaengc waac, mv duqv guangc dongh mbuo laengz nyei. Ziepc zuoqv naaic maaih eix leiz gorngv, ziepc zuoqv naaic maaih eix leiz gorngv bangc duqv zuqc. Ziepc zuoqv naaic kaux duqv zuqc. Ziepc zuoqv naaic zingx. Mbuo buatc taux eix leiz naaic hnangv nor nyei. Maiv ziepc zuoqv nyei mienh naaic maiv zingx, kaux maiv wuonv, bangc mv zuqc. Ninh gorngv bun mbuo mangc naaic, sienx Yesu mienh oc, jienv nyei yietc diuc lingc naaic, yietc diuh lingc jienv jiex oc. Mienh naaic gaax Yesu, lingc ndongc naaiv camv, haaix diuh jienv jiex oc? Yesu gorngv hnamv Tin-Hungh. Ninh gorngv heuc mbuo mv duqv guangc ziepc zuoqv nyei hnamv. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo mv duqv guangc, mv duqv la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, dongh Tin-Hungh njaaux nyei waac. Mbuo mv duqv guangc ziepc zuoqv nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Da'faam nyungc oc, maiv dungx kaux ganh mengh baeqc. Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv hnangv, mv duqv kaux ganh mengh baeqc. Cong-Mengh Waac da'faam zaang da'hmz yiemc. Mv yiemc Ging-Sou nor, sienx Yesu mienh jangx duqv jiex wuov yiemc. Ninh mbuo gorngv, ninh mbuo zaah daaih ninh gorngv, mv zeiz Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc, mv baac Cong-Mengh Sou da'faam zaang da'hmz yiemc. Maiv dungx kaux ganh mengh baeqc. Solomon gorngv nyei eix leiz se oc, baamh mienh mengh baeqc nyei, mengh baeqc camv nyei naaic dorngc. Weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo mv mengh baeqc nzengc nyungc-nyungc. Nzunc baav mbuo laaic duqv hnangv naaiv, mv baac zien nor hnangv wuov. Nzunc baav mbuo laaic duqv mbuo ginv duqv zuqc, daaux nzuonx jiex mingh mbuo mangc nzuonx mbuo ginv dorngc mi'aqv. Kungx Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc, yaac buatc domh fangx. Mbuo baamh mienh mbuo mv buatc domh fangx oc. Mbuo buatc mv dienv mbuo nyei sic hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev Tin-Hungh zeix daaih nyei nor, mbuo buatc mv dienv fangx, mv dienv sic yiem mbuo nyei dorngx, mbuo nyei nza'hmien hnangv. Nor mbuo mv dungx laaic duqv gorngv, mbuo mv dungx kaux mbuo ganh mengh baeqc nyei jauv. Kungx Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc, hiuv duqv domh fangx. Mbuo oix zuqc kaux Ziouv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh maiv haih nyei. Naaiv naaic Janx nyei waac, mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh mv haih nyei, mbuo ganh mv maaih qaqv nyei, mbuo mv hiuv nyei. Se gorngv haaix laanh mienh mv hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv nyei mienh, dongh nyungc mienh naaic mv maaih haaix dauh haih njaaux duqv ninh mbuo. M'setv mienh oc, se gorngv ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv nyei, ninh mbuo oix hoqc nor, m'setv naaic mbuo haih njaaux nyei. Mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei haaix jauv doic baac ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv nyei naaic, mbuo haih njaaux duqv ninh mbuo nyei. Mv baac ninh mbuo ganh zungv hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei. M'setv naaic mbuo mv haih njaaux. Nzunc baav hnangv yie gorngv, nzunc baav Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei, mbuo mv mengh baeqc oc, yiem mbuo nyei maengc mv mengh baeqc nzengc. Nzunc baav Ging-Sou nyei waac heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo mv mengh baeqc nzengc. Mbuo gorngv, Ging-Sou hnangv nor gorngv nyei lorqc. Mv baac yie mbuo, mbuo buatc mienh jaiv sin wuov hnangv nor. Ging-Sou hnangv nor gorngv mengh nyei lorqc, mv baac yie mbuo mv ei naaic orqc. Mbuo buatc taux nzunc baav Ging-Sou gorngv nyei mbuo mv mengh baeqc. Mbuo mv dungx kaux mbuo ganh mengh baeqc nyei. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh. Mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux, weic mbuo kaux ninh, bungx hnyouv ninh. Nyungc zeiv orqc, Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham naaiv hnangv nor. Nyungc zeiv Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham dorh ninh dorn faaux jiex mbong ziec. Corc mbuo doqc Tin Deic Douh Sou 22 zaang mbuo buatc nyei orqc, Tin-Hungh laengz jienv ndaangc 22 zaang Tin-Hungh laengz jienv gorngv, Yie oix bun meih nyei fun-faqv buangv nzengc lungh ndiev hnangv sai-ziou nor. Tin-Hungh nor laengz orqc, mv baac ninh mbuo gox nzengc aqv. Auv gox nzengc, nqox gox nzengc, dangh mv haih maaih fu'jueiv aqv. Ninh auv gorngv, Aav, yie gox nzengc mv haih maaih fu'jueiv. Longc nyei nouh beiz maah, zoux dorngc mi'aqv orqc. Liuz nqa'haav Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih fu'jueiv daaih orqc. Ninh nyei hnamv bun taux wuov dauh fu'jueiv naaiv gauh camv Tin-Hungh aqv. Ninh hnamv gorngv dauh fu'jueiv. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Dorh wuov dauh fu'jueiv mingh ziec. Mingh jiex mbong ziec, gengh hnamv zaaic guaix dorh mienh mingh ziec. Tin-Hungh hatc jienv gorngv heuc mv duqv dorh mienh ziec orqc. Tin-Hungh gorngv heuc ninh hnangv naaiv zoux. Ninh gorngv, Aav, Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, yie gengh ei jienv zoux nyei. Mbuo buatc ninh mbuo faaux jienv mbong mingh, ninh dorn gorngv, Hei, zaangh mbuo maaih, douz mbuo maaih, ziec ga'naaiv haaix? Ninh gorngv, O, Tin-Hungh ganh liuc leiz. Faaux gu'nguaaic mingh gengh orqc, zorqv ninh dorn an juov. Liuz Tin-Hungh gengh liuc leiz maaih saeng-kuv nyei ziec. Tin-Hungh gorngv, Yie buatc mi'aqv. Mv baac Ging-Sou yiem Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou ninh gorngv, Apc^laa^ham sienx gorngv se gorngv ninh dorn daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh haih nangh daaih nyei. Se gorngv ninh ziec daic, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ninh nyei sienx fim naaiv hnangv nor nyei, ninh bungx nzengc hnyouv Ziouv. Naaiv naaic fangx bun mbuo mangc taux nor nyei. Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei mbuo mv bieqc hnyouv lorqc. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zoux nyei mbuo mv bieqc hnyouv nzengc, mv baac mbuo bungx nzengc hnyouv Ziouv. Mbuo mv bieqc hnyouv nzengc, mv baac mbuo bungx nzengc hnyouv Ziouv. Naaiv naaic eix leiz naaic bun mbuo mangc taux nor, ninh sienx Ziouv nyei waac. Nzunc baav naaic mbuo mv bieqc hnyouv, mv bieqc hnyouv jauv naaic mbuo zuqc manc-manc faaux aqv. Naaiv naaic hnangv nor, Bieqc hnyouv Ziouv taux Tin-Hungh nyei jauv naaic mbuo zuqc manc-manc faaux. Mv baac mbuo zuqc liemh zeih bungx hnyouv Ziouv. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh hnangv nor, bieqc hnyouv taux Tin-Hungh waac fai bieqc hnyouv Ziouv jauv naaic manc-manc lorqc, manc-manc hoqc jienv mingh manc faaux. Mv baac bungx hnyouv Ziouv nyei mienh naaic, sienx Tin-Hungh mienh naaic, oix zuqc liemh zeih. Ging-Sou ninh gorngv jauv, haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, oix zuqc sienx gorngv maaih Tin-Hungh. Mbuo buatc taux oc, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei ceix fuqv bun dongh ziepc zuoqv lorz ninh nyei mienh. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo buatc taux da'feix nyungc maiv dungx oc, maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh. Cong-Mengh Waac da'3 zaang da'7 yiemc, oix zuqc taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv nyei sic. Saa^lo^morn ninh gorngv oc, kaux Ziouv nyei mienh maiv hnamv ganh nyei cong-mengh. Ninh mv zeiz gorngv oc, mbuo mv zuqc longc cong-mengh samx, longc nqorngv-famv. Ninh mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh mv zuqc longc cong-mengh samx, mv zuqc longc nqorngv-famv. Haaix nyungc mbuo zuqc simv jienv, mbuo zuqc longc cong-mengh nyei. Ging-Sou ninh gorngv maaih cong-mengh nyei mienh buatc maaih sic mbuo zuqc simv nqoi oc. Naaiv naaic mv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh. Ninh gorngv nyei eix leiz se heuc mbuo maiv dungx bangc mbuo nyei cong-mengh, mv baac bangc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor nyei aqv. Mv dungx bangc ganh cong-mengh, mv dungx bangc ganh za'eix, mv dungx bangc haaix nyungc, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh waac haaix nyungc zeiv oc. Maaih wuon-baengc cuotv lungh ndiev daaih 3000 hnyangx jiex daaih naaiv oc. Mbuo mv dungx bangc ganh nyei cong-mengh, mv dungx bangc dongh mienh gorngv daaih mbuox mbuo nyei. Mbuo haiz domh ndie-sai gorngv, O, meih hnangv nor zoux liuz nor, mv nyungc baengc mv jiex meih. Meih buang jienv hmien baengc mv jiex mienh, baqv liuz ndie baengc mv jiex mienh, meih mv dungx gapv zunv zueiz juqv ndorqc nor daaih baengc mv jiex mienh. Maaih deix mienh gengh ei jienv deix jauv oc, mbuo ganh nyei cong-mengh mbuo ganh hnangv nor zoux. Mv baac mbuo mv kaux Tin-Hungh. Maaih deix gorngv weic zuqc mbuo hnangv nor daaih mbuo mv dungx gapv zunv buoqc zaangc aqv. Gapv zunv buoqc zaangc dangh baengc jiex doic nor mbuo mv dungx gapv zunv. Mbuo ganh nyei cong-mengh hnangv nor, mbuo baamh mienh cong-mengh hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo maiv dungx guangc guenx gapv zunv mv buoqc zaangc, oix zuqc gapv zunv buoqc zaangc. Mbuo haih ginv orqc, muangx Tin-Hungh nyei waac, fai muangx hungh jaa jien fouv, muangx ndie-sai, muangx lungh ndiev nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei, maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh. Maaih leiz gorngv mv dungx bangc ganh nyei cong-mengh, mv baac oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Baamh mienh nyei cong-mengh se maiv faaux duqv gorngv orqc, dorh daaih beiv taux hiuv duqv nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei cong-mengh. Naaiv eix leiz hnangv nyei, mbuo baamh mienh mv gunv mbuo ndongc haaix hoqc sou, ndongc haaix hiuv duqv orqc, maiv maaih ih aax haih beiv duqv taux dongh hiuv duqv nyungc-nyungc dauh Tin-Hungh. Naaiv eix leiz hnangv nor. Mbuo mangc, zorqv mbuo mangc nyungc zeiv hnangv nor. Yiem naaiv naaic yie sienx gorngv maiv maaih yietc laanh mienh, yiem mbuo jiu-baang maiv maaih laanh mienh hiuv duqv nzengc saeng-kuv nyei mbuox. Maiv maaih laanh mienh. Mv gunv mbuo longc 60 hnyangx hoqc fai orqc, fai yietc seix mienh hoqc, mv baac mbuo mv hiuv duqv nzengc saeng-kuv nyei mbuox. Mbuo mangc gaax yiem wuov gitv lungh ndiev mienh ndongc haaix guai orqc, Aa^ndam zungv haih tengx saeng-kuv cuotv nzengc mbuox. Mbuo buatc yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mbuo buatc orqc, ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo buatc mv zeiz gorngv zinh ndaangc loz-hnoi naaic ninh mbuo mv hiuv haaix nyungc nyei. Zinh ndaangc loz-hnoi naaic ninh mbuo gauh maaih cong-mengh, ninh mbuo gomv nyei dorngx orqc, ih zanc mbuo zungv zaah mv cuotv. Hnangv yiem I^yipv Deic-Bung orqc, I^yipv Deic-Bung ninh mbuo gomv wuov deix ga'naaiv la'bieiv lapv orqc, ih jaax hnoi guai jiex mienh zaah mv cuotv gorngv ninh mbuo naaic hnangv haaix lapv deix la'bieiv naaic hlang. Ninh mbuo hnamv zaaic orqc. Yie gorngv nyei eix leiz orqc, maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh, oix zuqc taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv sic. Se gorngv mv dungx zoux nor, oix zuqc zoux nyungc, oix zuqc taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv sic. Taaih Ziouv se gamh nziex Ziouv nyei mienh, kaux Ziouv nyei mienh, bungx hnyouv Ziouv nyei mienh, muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, leih nqoi orqv sic. Mbuo buatc Yopv orqc, ninh zoux nyungc zeiv, ninh buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc yiem ninh maengc. Mbuo buatc taux zuqc mienv hoic zuqc ziex nyungc, zuqc mienh gorngv hoic ziex nyungc nyei. Mv baac ninh hnangv nor gorngv, Yopv ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox mienh, oix zuqc taaih Ziouv, naaiv se cong-mengh, yaac oix zuqc guangc orqv sic, naaiv se wuonh zaang. Yopv Sou 28 zaang 28 yiemc. Ninh gorngv taaih Ziouv nyei cong-mengh naaic hnangv nor guangc nqoi orqv sic. Mbuo se gorngv mbuo maaih, mbuo mv bangc kaux mbuo ganh cong-mengh. Mbuo taaih Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc leih nqoi orqv nyei sic. Naaiv mbuo mv haih gorngv mbuo mingh nitv fatv cing-nzengc Tin-Hungh mv baac corc baamz zuiz. Weic naaiv yiem Siang-Ngaengc Waac da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang gorngv, baamz jienv zuiz mingh nyei mienh se benx mienv nyei naamh nyouz. Tin-Hungh nyei naamh nyouz orqc, mbuo mv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux mv dungx hnamv taux ganh maaih cong-mengh, mv baac oix zuqc taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv sic. Da'feix nyungc, da'feix nyungc mbuo mangc taux, mbuo mangc taux nqa'haav laai nyungc orqc, ninh mv gorngv taux gengh maiv dungx aqv. Nqa'haav laai mv maaih orqc, maaih biei nyungc maiv dungx hnangv, mv baac biaa nyungc oix zuqc. Da'hmz nyungc oix zuqc gorngv, oix zuqc longc meih maaih nyei zinh nyaanh fai gorngv zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv. Cong-Mengh Waac da'faam zaang da'juov yiemc orqc, naaiv fongc horc. Ninh gorngv taux gorngv oix zuqc fongc horc. Fongc horc se biux mengh mbuo nyei, mbuo muangx waac. Fongc horc hnangv naaic, Tin-Hungh nyei waac gorngv heuc mbuo oix zuqc, ninh gorngv oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx, daauh torngx gaeng-zuangx taaih Ziouv. Fongc horc nyei jauv. Fongc horc naaic biux mengh muangx waac, biux mengh mbuo hnamv Tin-Hungh, biux mengh mbuo bangc kaux Tin-Hungh, biux mengh mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh, biux mengh mbuo taaih Tin-Hungh, biux mengh gorngv mbuo zieqv duqv gorngv yietc zungv mbuo maaih nyei, Tin-Hungh bun mbuo daaih. Weic zuqc Yaakopv ninh gorngv haaix nyungc meih maaih nyei mv zeiz Tin-Hungh ceix fuqv daaih, nyungc-nyungc longx nyei fuqv Tin-Hungh ceix bun mbuo daaih. Mbuo fongc horc bun Tin-Hungh naaic zieqv duqv gorngv, Ziouv aah, yie maaih nyei naaic meih bun daaih, yie nyei qaqv meih bun daaih. Zeiz lorqc, meih mingh zoux gong bietv duqv daaih, mv baac Tin-Hungh bun meih maaih qaqv maaih gong zoux. Hnangv nor meih haaix nor maaih qaqv zoux gong, meih haaix nor duqv norm gong. Mbuo zuqc jangx jienv naaic orqc. Meih yiem maaih baengc mv dien, maaih yietc nyungc baengc, nyungc baav gong meih mv haih zoux mi'aqv. Yietc norm dorngx mv horpc hnangv, Tin-Hungh goux jienv meih wangc siangx nyei, Tin-Hungh bun meih duqv norm gong. Meih zungv horpc zuqc duqv norm gong, mv horpc zuqc duqv naaiv zoux, mv baac Tin-Hungh nyei fuqv bun meih duqv daaih. Hnangv nor nor, meih zuqc dorh daauh torngx nyei daaih fongc horc ninh. Yiem wuov gitv lungh ndiev lorqc, ninh mbuo siou gaeng-zuangx nyei mienh, siou da'yietv jiex nyungc gaeng-zuangx dorh mingh bun Tin-Hungh, longx jiex nyei gaeng-zuangx bun Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, biaa nyungc mbuo haih fongc horc Tin-Hungh. Biaa nyungc mbuo haih fongc horc Tin-Hungh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx bun Tin-Hungh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zorng-zengx bun Tin-Hungh. Liuz nqa'haav laai nyei orqc, mbuo haih fongc horc mbuo nyei zinh nyaanh bun Tin-Hungh. Corc mbuo baamh mienh orqc, mbuo mv bun mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zorng-zengx Tin-Hungh, zinh nyaanh naaic aqc duqv bun mbuo fongc horc. Mv baac corc mbuo fongc horc wuov deix mingh nor, zinh nyaanh naaic hungh heic nyei, weic zuqc naaic zeiv hnangv. Zeiv naaic mv ndongc ziangh hoc jaaix. Zeiv naaic mv ndongc mbuo nyei ziangh maengc jaaix. Zeiv naaic mv ndongc mbuo zingh ginx jaaix. Zeiv naaic mv ndongc mbuo nyei zorng-zengx jaaix. Hnangv nor hungh heic bun mbuo nyei. Naaiv mbuo mangc taux naaiv orqc, ih hnoi nyei mbuo duqv hoqc taux orqc, mbuo gorngv taux gorngv baamh mienh mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Hnangv Yaakopv gorngv taux nor, gorngv taux mbuo zuqc mienh maaih deix orqc, ninh mbuo mbenc ziangx gorngv njang hnoi yie oix zoux naaiv, yie oix zoux wuov, ninh mbuo hnangv nor hnamv orqc. Yaakopv ninh hnangv nor gorngv, mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc. Ninh gorngv cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Yaakopv Sou da'feix zaang 14 yiemc, yiem dieh norm dorngx orqc, Yopv gorngv mbuo nyei maengc hnangv mouc nor. Yiem dieh norm dorngx mbuo nyei maengc hnangv mbiungc-suiv nor orqc. Mbiungc-suiv imx fai, mbuo loz-ndorm zanc yiem jienv miev aav dangh mv buatc mi'aqv. Mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Mouz laanh mienh mv hiuv duqv njang hnoi sic. Njang hnoi bieqc siang-hnyangx 2024, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv haaix dauh hiuv duqv njang hnoi nyei sic? Yesu Giduc. Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu Giduc orqc, a'hnoi, ih hnoi, njang hnoi, yietc liuz mv goiv yienc. Lungh ndiev haih yienc, njang hnoi haih yienc, mbuo nyei maengc haih yienc, mbuo buangh zuqc nyei sic haih yienc, mv baac Yesu Giduc mv yienc, mbuo haih kaux wuonv ninh. Weic Yesu orqc, yietc liuz maiv goiv yienc. Mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv. Mv yiemc Ging-Sou naaiv mienh jangx camv jiex, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv. Kaux Ziouv yiem maengc, kaux Ziouv yiem dieh hnyangx, kaux Ziouv mv daan gorngv kaux hnangv, mv baac oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux. Mbuo mienh nyei waac gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, mv zeiz kaux hnangv. Maaih deix mienh kaux nyei lorqc, mv baac ninh mbuo mv longc nzengc hnyouv kaux Ziouv yiem ninh mbuo maengc orqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, longc nzengc hnyouv kaux Ziouv. Ziouv, mbuo buatc Ziouv nyei cong-mengh, Ziouv nyei qaqv, longc nzengc orqc mbuo nyei hnyouv kaux Ziouv. Mv zeiz gorngv kaux deix, kaux nzengc. Ziouv nyei cong-mengh, Ziouv nyei qaqv, mbuo buatc taux mv daan hnangv mbuo bungx hnyouv, bungx hnyouv hnamv mbuo wuov dauh Ziouv, ninh cau fiem taux mbuo. Mv maaih yietc nyungc orqc, mv maaih yietc dauh, mv gunv mbuo ganh hmuangv doic fai orqc, mv maaih yietc dauh ndongc Tin-Hungh cau fiem taux mbuo nyei maengc. Ninh hiuv duqv mbuo, ninh yaac haih tengx mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Sienx Yesu mienh nyei eix leiz naaic hnangv naaiv orqc. Mbuo dieh hnyangx, yie gorngv dieh hnyangx maaih ziex nyungc haih cuotv, dongh mbuo mv mengh baeqc nyei. Mv dungx kaux ganh mengh baeqc jauv. Mbuo gorngv, O, daaih haih ginv duqv dauh hungh nor, daaih mbuo deic-bung haih mbuo mengh baeqc deix jauv nyei oc. Naaic mv dungx kaux naaic. Mv dungx kaux dongh mbuo haih mengh baeqc jauv. Mv baac kaux Ziouv, kaux Ziouv nyei waac. Maaih ziex nyungc cuotv daaih zoux bun mbuo laaic dorngc, hnamv dorngc, zoux dorngc. Se gorngv mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac, mv ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, yiem mbuo zoux nyei diuh diuh jauv mbuo zuqc nyiemc ninh. Ging-Sou nyei waac hnangv gorngv diuh diuh jauv maaih gorngv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc dieh hnyangx mbuo zoux naaic mbuo zuqc nyiemc ninh. Mbuo mienh waac gorngv nyiemc nor, maaih leiz gorngv mbuo zuqc mbuoqc ninh, maaih leiz gorngv mbuo zuqc ei ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo mbuoqc ninh nyei waac, ei ninh nyei waac Ging-Sou, maaih leiz gorngv mv gunv mbuo yangh nyei haaix diuh jauv oc, mbuo buatc taux mbuo yangh nyei jauv yuonh fai juiz. Mv gunv gorngv mbuo maaih ziex nyungc haih torngv jienv mbuo nyei jauv fai mbuo nyei jauv sung nyei, mbuo haih kaux wuonv Ziouv, mbuo haih sienx wuonv Ziouv, bun Ziouv zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei sic. Naaiv hnangv nor, sienx Yesu mienh hnangv nor, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. Singx Nzung Sou 119 zaang 11 yiemc gorngv, Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Gorngv maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac. Maiv zieqv duqv Ziouv nyei waac haih leih go Ziouv. Leih go zaih dangh nziouv zanc mbuo haih mingh dorngc Ziouv nyei waac. Mbuo ei jienv Ziouv nyei waac biux mengh gorngv mbuo mv la'kuqv Ziouv. Deix baav mbuo mv la'kuqv dorh mienh gorngv lorqc, mv baac mbuo mv zieqv duqv. Mbuo zuqc zieqv duqv. Mbuo bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc ei jienv ninh lingc zoux. Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 14 zaang da'hmz yiemc. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc naaic mengh nyei, hnamv Tin-Hungh nyei mienh ei ninh lingc zoux nyei mienh. Fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv, Yie a'hneiv meih nyei leiz-nyeic. Yie maiv haih la'kuqv meih nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 16 yiemc. Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 101 gorngv, Yie hatc jienv maiv bun yie nyei zaux yangh yietc zungv orqv nyei jauv weic bun yie ei jienv meih nyei waac zoux. Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv Tin-Hungh oix mbuo mv dungx la'kuqv biei nyungc. Maiv dungx la'kuqv ninh nyei waac. Maiv dungx guangc hnamv mienh ziepc zuoqv nyei jauv. Maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh. Mv deix biei nyungc Tin-Hungh heuc mbuo zoux, heuc mbuo mv dungx zoux. Mv baac maaih biaa nyungc Tin-Hungh oix mbuo zoux, oix mbuo gan longx ninh nyei leiz, oix mbuo gan longx Ging-Sou, muangx longx ninh nyei waac, oix mbuo zorqv hnamv caux ziepc zuoqv nyei jauv daaih kuangx jienv mbuo nyei jaang, fiev jienv mbuo nyei hnyouv. Maaih leiz gorngv ziux yiec fei fangv Ziouv nyei waac. Dongh naaiv oc, mbuo mienh waac gorngv ziux yiec fei fangv naaiv hnangv nor, dorh daaih kuangx jienv mbuo nyei jaang, fiev jienv mbuo nyei hnyouv. Maaih leiz gorngv zanc-zanc dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv mbuo nyei maengc, zanx jienv mbuo nyei hnyouv. Maaih haaix nyungc mbuo buangh zuqc sic, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mienh yuoqc mbuo, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mienh heuc mbuo zoux naaiv, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mienh cuotv za'eix daaih mbuox mbuo, mienh gorngv nyungc sic mbuox mbuo, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mbuo zuqc dorh Ging-Sou daaih zoux mbuo cin-cunx ndorqc yiem nyungc-nyungc. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux. Tin-Hungh oix mbuo gan longx ninh leiz-latc. Tin-Hungh oix mbuo zorqv hnamv nyei ziepc zuoqv nyei jauv daaih kuangx jienv mbuo nyei jaang, hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv, liuz hnamv mienh oc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh oix mbuo longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, mv zeiz kaux mbuo ganh, kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh oix mbuo taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv nyei sic. Tin-Hungh oix mbuo longc ninh ceix bun mbuo nyei zinh zoih caux mbuo yietc zungv gaengh zuangx daaih fongc horc Tin-Hungh. I joux waac mbuo jangx jienv oc, jangx jienv maiv dungx oix zuqc, mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac. Mv dungx la'kuqv, mbuo buatc taux mv dungx guangc hnamv nyei jauv. Yie sienx gorngv yiem mbuo naaiv nor, hnamv Tin-Hungh mbuo jaa haih hnamv faaux. Hnamv mbuo nyei hmuangv doic mbuo yaac haih jaa hnamv faaux. Hnamv jiu-baang doic mbuo yaac haih jaa hnamv faaux. Mv dungx la'kuqv ziepc zuoqv nyei hnamv. Mv zeiz gorngv hnamv hnangv, ziepc zuoqv nyei hnamv. Maaih deix gorngv, yie hnamv meih lorqc, yie hnamv meih lorqc, mv baac mv ziepc zuoqv. Hnamv a'hneiv waaic sic. Se gorngv meih hnamv yie nor, meih buatc yie mingh dorngc jauv, meih zuqc gorngv mbuox yie, meih zuqc donv, meih zuqc kuinx, meih zuqc gorngv, sueih binc mbuo mingh dorngc jauv, baac yie hnamv ninh mbuo lorqc. Mbuo jiu-baang naaiv mbuo laanh hnamv laanh, mv baac sueih binc mingh ndortv deic nyuoqc, mv baac mbuo mv klo. Naaic mv zeiz hnamv orqc. Ging-Sou ninh gorngv hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv zoux hnyouv longx, hnamv a'hneiv waaic sic. So mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnamv. Jangx jienv orqc, yiem naaiv seix zaangc naaiv, ih hnoi orqc, hnangv yie gorngv nor, nqa'haav laai norm hnoi yiem naaiv 2023 hnyangx, njang hnoi bieqc 2024. Mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih aqv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc, dongh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc, mbuo benx siang-zeix daaih nyei. Mv gunv siang-hnyangx yietc hnyangx jiex nzunc, yietc hnyangx jiex nzunc orqc, mv baac mbuo sienx Yesu mienh nyungc-nyungc jiex nzengc. Zien sienx Yesu nyei mienh nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo naaic gaax mbuo ganh orqc, naaiv se doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Naaiv se sienx Yesu mienh sienx zorpc daaih zoux fai? Haaix jiex gorngv mbuox mbuo nor orqc, cin-ndaangc yie mv gaengh sienx Yesu nyei mienh ziangh hoc, yie mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc, yie oix longc jiex jauv-siqv mienh jiex hnyangx, mbuo Iu-Mienh jiex hnyangx, ninh mbuo ei jienv mienv nyei jauv zoux. Haaix dauh longc jiex jauv-siqv nor, mingh tengx ninh mbuo baaix mienv nor, mingh mv buonc mienh biauv baaix ninh mbuo bun norm jiex jauv-siqv meih. Yie hnangv nor zoux. Liuz yie sienx Yesu daaih orqc, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Yiem naaic daaih yiem sienx Tin-Hungh daaih hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, yie mv zoux naaic. Weic zuqc haaix nyungc orqc, cin-ndaangc ninh mbuo jiez sin nziouv lungh njang mingh nzaaux la'bieiv ndui biauv oix butv zoih. Mv daan hnangv, oix butv zoih mingh nzaaux la'bieiv ndui biauv. Meih ndongc haaix jiemc oix zuqc nyanc donx orv, mv maaih orv nyanc yietc liuz jiemc nyei mienh. Ndongc haaix jiemc oix zuqc nyanc donx. Zoux ziex nyungc nyei, mbuo buatc zaangc mienv nyei mienh, cin-ndaangc zaangc zienh nyei mienh ninh zoux sic, mbuo sienx Tin-Hungh daaih orqc, jiex nzengc. Mbuo mv zeiz hnangv cin-ndaangc nor aengx zoux daaih gorngv, o, mv deix jiex jaux zoux haaix nyungc fai? Mv gunv mbuo gorngv zoux haaix nyungc baac orqc, Ging-Sou gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei, loz nyei nyungc baav jiex nzengc. Ging-Sou nor gorngv fai orqc? Mv zeiz. Ging-Sou gorngv loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang daaih. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh haaix nyungc mbuo zoux naaic, zorpc zuqc mienv nyei jauv mbuo zuqc jiex nzengc guangc nzengc. Haaix nyungc benx siang nyei orqc, mbuo buatc Tin-Hungh zeix mbuo benx siang mienh. Naaiv jienv nyei mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, naaiv naaic Ging-Sou gorngv nyei fai? Mv maaih Ging-Sou mbuo mv dungx jaa hoic mienh. Ging-Sou cin-ndaangc mbuo zaangc zienh ninh mbuo hnangv nor zoux, ih zanc sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo cin-ndaangc zoux mienv, ih zanc zoux leiz-baaix nor, ninh mbuo mienh hnangv nor gorngv orqc, naaic ninh mbuo goiv, ninh mbuo tiuv hnangv nor mv gengh. Ninh mv gengh sienx Ging-Sou daaih Yesu. Mbuo mangc gaax Ging-Sou mv gorngv naaic mbuo mv duqv zoux orqc. Naaiv jienv nyei mbuo sienx Yesu mienh, zien sienx Yesu mienh aah, haaix nyungc baamh mienh zoux zorpc zuqc mienv nyei jauv mbuo yaac zuqc guangc nzengc, oix zuqc simv nzengc. Naaiv se yietc nyungc mbiuv gorngv taux gorngv mbuo benx siang-yungz daaih. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo siang-yungz jiex daaih orqc, mbuo hiuv duqv mbuo sienx Yesu, o, weic zuqc loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, ih zanc benx siang-zeix daaih mi'aqv hnangv nor. Yie oix laengz zingh orqc, setv mueiz waac. Yie oix laengz zingh Tin-Hungh nyei domh en, bun yie duqv douc Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv orqc, zungv aav lamh duqv 23 hnyangx aqv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo benx jiu-baang doic gapv zunv daaih benx guanh juangc jienv ceng Tin-Hungh, juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, taaih mbuo nyei Ziouv orqc. Yiem mbuo naaiv orqc, hnangv yie gorngv, yiem mbuo naaiv deic-bung orqc, maaih ziex norm jiu-baang, maaih ziex setv, maaih ziex nzangh jiu-baang orqc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo zorqv ziangh hoc daaih, mbuo gapv zunv daaih mbuo benx norm jiu-baang heuc Cross Point. Liuz mbuo bun qangx yie orqc, bun qangx yie dorh Tin-Hungh nyei waac, douc Tin-Hungh waac daaih, norm-norm buoqc zaangc dorh Tin-Hungh waac daaih douc daaih mbuox mbuo, bun mbuo haiz dauh Tin-Hungh nyei waac. Mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv Ziouv, hoqc hnamv Ziouv, hoqc ei Ziouv. Mbuo gengh duqv haiz doz mengh nyei gorngv taux Ging-Sou nyei waac orqc, nyei mauv nyei mou deic orqc, mv pien yaac mv pienx Tin-Hungh waac. Ging-Sou hnangv nor gorngv, yie daaih hnangv nor gorngv, porv mengh nyei Ging-Sou mbuox mbuo. Meih mbuo gengh duqv haiz doz mengh nyei gorngv taux Ging-Sou nyei waac naaic gengh mengh nyei taux Tin-Hungh. Ziouv gorngv orqc, haaix dauh bou maiv hiuv duqv Ziouv oix ninh hnangv haaix nor zoux, ninh zoux liuz nyei sic horpc zuqc mborqv mv baac zuqc mborqv zoqc. Haaix dauh duqv camv, wuov dauh oix zuqc cuotv camv. Jiu bun haaix dauh zipv camv, wuov dauh oix zuqc cuotv gauh camv. Lugaa Sou 12 zaang 48 yiemc. Maaih eix leiz gorngv meih mbuo duqv haiz doz nqaengc, duqv haiz doz lauh, duqv haiz doz longx nyei. Meih mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, meih mbuo ganh zuqc ndaam-dorng dongh mbuo duqv haiz nyei. Se gorngv mienh mv duqv haiz orqc, ninh mbuo mingh dorngc jauv, ninh mbuo gorngv naaic, yie mv hiuv duqv hnangv nor zoux, yie mbuo sai zoux dorngc. Mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc mborqv, mv baac zuqc mborqv zoqc nyei. Maaih leiz Tin-Hungh dingc zuiz naaic mv fih ndongc orqc. Mv baac se gorngv haaix dauh orqc, ninh mbuo duqv haiz Tin-Hungh longx nyei, Tin-Hungh waac longx nyei, Ging-Sou nyei waac longx nyei, liuz ninh mbuo duqv jiu Tin-Hungh nyei, duqv zipv Tin-Hungh doz longx nyei, hnangv nor ninh mbuo gauh fai zuqc ndaam-dorng camv dongh ninh duqv haiz nyei. Yie oix mbuo jiu-baang mienh jangx jienv Ziouv orqc, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei waac. 20 lengh hnyangx mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei waac yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou. Oix mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac, oix mbuo jangx jienv Ziouv zoux jiex daaih nyei sic yiem mbuo nyei jiu-baang. Ninh hnangv haaix nor goux mbuo, ninh hnangv haaix nor dorh mbuo, ninh hnangv haaix nor nzie mbuo. Orqc, Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac mengh jiex daaih naaiv deix lengc jeiv 3-4 hnyangx, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv nqaengc gorx yiem mbuo jiu-baang. Lungh ndiev maaih domh wuon-baengc, lungh ndiev maaih lungh ndiev ziex nyungc gamh nziex. Mv baac mbuo ginv bungx hnyouv Ziouv, ginv buoqc zaangc, Tin-Hungh goux jienv mbuo. Mv gunv maaih deix butv baengc, Tin-Hungh yaac zorc mbuo longx daaih. Maaih deix oc, mbuo butv baengc Tin-Hungh zorc mbuo longx, maaih deix corc Tin-Hungh dangv jienv mv bun mbuo butv yietc nzunc baengc. Mbuo corc liemh COVID baengc zungv gaengh duqv butv jiex. Butv COVID baengc hnangv nor mbuo mv hiuv duqv. Tin-Hungh ndongc naaiv longx bun mbuo, mbuo mv buatc taux Tin-Hungh qaqv. Lungh ndiev mienh ndongc haaix simv. Maaih deix simv gorx yiem nduov gaaix biauv, mingh haaix ndau buang jienv mienh simv jienv oc, mv baac ninh mbuo zungv buangh zuqc baengc. Tin-Hungh goux jienv mbuo mv zuqc buangh zuqc, buangh zuqc mv ndongc haaix kouv, mv ndongc haaix hniev, mbuo diev duqv nyei. Naaiv Tin-Hungh nyei domh qaqv bun mbuo, mbuo zuqc jangx jienv. Yie sienx gorngv Tin-Hungh mv daan gorngv goux mbuo jiex daaih, ih hnoi goux jienv mbuo, nzie jienv mbuo. Yie sienx dingc gorngv Tin-Hungh yaac oix goux jienv mbuo fih hnangv nyei yiem naaiv hoz nqaang nqa'haav hingv, weic zuqc Tin-Hungh ninh laengz jienv hnangv nor. Yie mv hiuv duqv gorngv oc, meih mbuo haaix laanh mienh mbuo buangh jiex daaih haaix nyungc. Maaih deix mbuo buangh zuqc jiex daaih mbuo zungv gem jienv mv mbuox mienh oc. Fai gorngv ih zanc mbuo buangh jienv haaix nyungc sic, mbuo mv mbuox mienh, mbuo mbuox Tin-Hungh hnangv. Yie mv hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv mbuo oix zuqc buangh zuqc haaix nyungc sic. Njang hnoi, dieh hnyangx, yie naaiv mingh hoz nqaang mbuo zuqc buangh zuqc haaix nyungc sic, yie haih buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo mv hiuv duqv naaic. Mv baac yietc nyungc yie hiuv duqv se mbuo haih kaux wuonv Tin-Hungh. Yie oix mbuo kaux wuonv Tin-Hungh. Yiem mv wuonv nyei lungh ndiev mbuo haih kaux wuonv wuov dauh Tin-Hungh. Yiem goiv yienc nyei lungh ndiev mbuo haih kaux maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Mbuo haih kaux mv goiv yienc Tin-Hungh weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh mv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi njang hnoi, dieh hnyangx mbuo mv hiuv duqv haih maaih haaix nyungc sic cuotv. Mbuo buatc mbuo nyei deic-bung waaic jienv mingh, waaic jienv mingh. Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc sic cuotv daaih. Naaiv mv zeiz gorngv haeqv mbuo ganh oc. Mbuo buatc taux ih zanc yiem norm domh baav, domh mungv nyei dorngx, domh ziuh dorngx, lungh muonz zanc maiv doic cuotv ga'nyiec ka'lau aqv. Cie maiv doic dingh haaix ndau aqv. Dingh dangh haaix ndau, janx-zaqc nimc mi'aqv. Mbuo buatc taux mbuo nyei deic-bung waaic jienv mingh, poux oc, ziangh guanh ziangh guanh janx-zaqc bieqc mingh nimc. Yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo nyei saengv nor, nimc mv taux 1000, janx zungv mv zoux haaix nyungc aqv. Janx-zaqc bieqc daaih mborqv mbuo nyei dorngx oc. Mborqv waaic nzengc, mbuo heuc janx, heuc ตำรวจ daaih nor gorngv ninh mv daaih oc, weic zuqc naaic mv taux 1000, zorc mbu'ziex, zorc 700 hnangv, ninh zungv mv daaih fiev sou. Yie mv hiuv duqv dieh hnyangx maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, yaac mv zeiz gorngv gorngv haeqv zuqc mbuo. Mv baac jiex daaih oc, mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei, mv baac yie buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh hatc maaz goux jienv mbuo. Mv gunv gorngv maaih domh wuon-baengc daaih gormx lungh ndiev, mbuo buatc Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Hnangv nor nqa'haav hingv aengx maaih haaix nyungc baengc daaih, mbuo yaac sienx gorngv Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih oc, mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh goux jienv nzie jienv mbuo nyei. Jienv jiex sienx Yesu mienh, mbuo mv dungx la'kuqv, mbuo oix zuqc. Mv dungx la'kuqv, oix zuqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, beu jienv mbuo, goux jienv mbuo, dorh mbuo yangh hlang nyei jauv, horpc nyei jauv, yangh cing-nzengc nyei jauv, bun mbuo mv dungx la'kuqv ninh nyei waac, bun mbuo mv dungx guangc hnamv nyei jauv, bun mbuo mv dungx kaux ganh, bun mbuo mv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh, mv baac daaux nzuonx mbuo, mbuo oix zuqc gan longx Ziouv nyei leiz. Bun mbuo mv daaih gorngv gan longx Ziouv leiz hnangv, bun mbuo zuqc zorqv hnamv nyei jauv caux ziepc zuoqv nyei jauv kuangx jienv mbuo nyei jaang. Dieh hnyangx yiem mbuo jiu-baang bun mbuo gauh hnamv deix mienh, gauh hnamv Tin-Hungh liuz, gauh hnamv deix mbuo nyei hmuangv doic, gauh hnamv deix mbuo jiu-baang doic, zanc-zanc dorh deix ziepc zuoqv nyei hnamv daaih kuangx jienv mbuo nyei jaang. Maaih leiz gorngv, yie gorngv nyei waac, yie zoux nyei waac, yie zoux sic bun taux meih naaic, yie hnamv nyei fai? Mbuo nor maaih deix mbuo mv naaic taux lorqc. Nyei auv nor hnangv nor, deix baav yie hnangv nor zoux naaiv, yie hnamv nyei auv nyei fai? Yie hnangv nor zoux naaiv, yie hnamv nyei fu'jueiv fai, gengh ziepc zuoqv fai? Haiz gorngv maaih deix naaic mbuo gorngv nyei waac zuqc nyei, qiex mv zuqc. Yie sienx gorngv yiem naaiv naaic mv maaih haaix dauh oix mienh oc. Mbuo gorngv nyei waac zuqc mv baac qiex mv zuqc naaic mienh mv oix oc. So yietc nyungc yie zuqc zorc, zorc duqv aav lamh 50 hnyangx aqv, mv baac zorc jienv mingh. Waac zuqc qiex mv zuqc naaic mv nangc yaauc, naaic mv hnamv oc, mv ziepc zuoqv nyei hnamv. Tin-Hungh oix mbuo longc nzengc hnyouv kaux ninh. Tin-Hungh oix mbuo leih nqoi orqv nyei sic. Tin-Hungh oix mbuo oc, zorqv mbuo maaih nyei fongc horc ninh. Mbuo nyei buoz naaiv nqoi deix nor oc, gauh hungh hec bun Tin-Hungh zorqv an aac. Mbuo buoz naaic mbuo nanv jienv nor oc, aqc duqv bun Tin-Hungh dorh ga'naaiv daaih an aac. Tin-Hungh oix buang mbuo nyei, mv baac mbuo nanv jienv zietc gau dongh mbuo maaih nyei oc. Nor aqc duqv bun ninh bun nyei. Mv baac se gorngv mbuo buoz naaic nqoi jienv nyei, mbuo maaih nyei mbuo nqoi nyei hec bun nyei, nor mbuo duqv nyei hnangv nor. Fongc horc naaic benx nyungc mbiuv taux gorngv mbuo nyei hnamv bun taux Tin-Hungh. Fongc horc naaic benx nyungc mbuo nyei cih cunx ndorqc taux nziang taux mbuo nyei jiu tong caux Tin-Hungh orqc hnangv nor. Camv nyei se gorngv mbuo nyei zeiv nyei jauv mbuo zungv haih fongc horc Tin-Hungh naaic, dieh nyungc mbuo mv haih fongc horc. Corc mbuo mangc taux mbuo ganh maengc, mbuo zingx nyei nor, zeiv mbuo mv haih fongc horc Tin-Hungh naaic, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zorng-zengx, mbuo nyei zingh ginx naaic, mbuo mv haih fongc horc Tin-Hungh. Jiez gorn mbuo fongc horc mbuo nyei maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zorng-zengx. Nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo zieqv duqv gorngv ih hnoi benx nqa'haav haaix laai hnoi yiem naaiv 2023, njang hnoi benx 2024 wuov hnyangx. Zaangc Diex, yie mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih nduqc dauh Ziouv hiuv duqv njang hnoi sic. Zaangc Diex, yie mbuo kaux wuonv meih, yie mbuo bungx hnyouv meih. Tov Ziouv bun yie mbuo mv dungx la'kuqv meih nyei waac, mv dungx la'kuqv meih njaaux jiex yie mbuo nyei waac, meih zoux jiex nyei sic yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Ziex nzunc dongh yie mbuo buangh nyei kouv naanc, ziex nzunc yie mbuo buangh zuqc hniev nyei sic, dongh yie mbuo maengc aiv jiex nyei dorngx, Ziouv zoux nyei gong yiem yie mbuo maengc, zorc yie mbuo, tengx yie mbuo, bun yie mbuo duqv fingv jiex daaih, duqv nangh daaih, duqv nyie jiex daaih liuz, yie mbuo duqv longx, yie mbuo ziouc la'kuqv Ziouv mingh. Bun yie mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac, mv dungx la'kuqv Ziouv zoux jiex daaih nyei ziangh hoc. Bun yie mbuo mv duqv guangc Ziouv nyei hnamv. Ziouv, meih zuqc hnamv mienh nyei gorn, bun yie mbuo hnamv Ziouv zoux da'yietv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hnamv mienh, hnamv hmuangv doic, hnamv jiu-baang doic, hnamv yie mbuo nyei mienh muoz-doic. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo gauh haih hnamv camv faaux nyei. Mv daaih gorngv hnamv hnamv baac, dongh ziepc zuoqv nyei hnamv. Maaih mienh hnamv deix nyei mv baac mv zeiz ziepc zuoqv nyei hnamv. Hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc, hnamv haaix nyungc bun ninh mbuo duqv longx, mv baac mv zeiz ziepc zuoqv nyei hnamv weic bun mienh duqv longx. Mv dungx bun yie mbuo kaux ganh mengh baeqc jauv. Zaangc Diex, yie mbuo baamh mienh yie mbuo gengh mv mengh baeqc, buatc lungh ndiev cuotv nyei sic maaih ziex nyungc yie mbuo laaic naaiv laaic wuov. Bun yie mbuo mv duqv kaux deix jauv, Zaangc Diex. Mv dungx hnamv taux yie mbuo maaih cong-mengh haih mengh baeqc, Zaangc Diex. Yie mbuo baamh mienh naaiv, Zaangc Diex, mv gunv ndongc haaix maaih cong-mengh nyei, maaih ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yie mbuo zungv mv hiuv duqv. Lungh qiex jauv zungv hnamv mv zaic. Zaangc Diex, bun yie mbuo gan longx meih, gan longx meih nyei waac, weic zuqc yie mbuo gan meih nyei waac nyei mienh, yie mbuo gan longx meih nyei mienh. Bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac, longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv kaux meih. Bun yie mbuo taaih Ziouv, bun yie mbuo leih nqoi waaic nyei sic. Maaih ziex nyungc haih daaih yuoqc yie mbuo, ziex nyungc haih daaih baeng yie mbuo, yiem ih hnoi, yiem njang hnoi, yiem dieh hnyangx, yiem yietc seix yiem mbuo maengc, yie mbuo zanc-zanc maaih nyungc daaih yuoqc yie mbuo nyei. Bun yie mbuo haih leih nqoi deix orqv nyei sic, leih nqoi waaic nyei sic. Weic zuqc yie mbuo yiem njang nyei mienh, bun yie mbuo zoux njang, weic zuqc Yesu se cing-nzengc, bun yie mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih ceix fuqv bun yie mbuo gengh camv gorx. Ceix fuqv bun yie mbuo duqv meih nyei njoux en, jaaix jiex nyei zingh nyeic Yesu Giduc. Yie mbuo duqv meih njoux en mv daan hnangv, bun yie mbuo aengx duqv Ziouv nyei fuqv. Ziouv dorh yie mbuo njiec daaih zuangx jienv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Ziouv bun yie mbuo jiu-baang mienh mv maaih dauh zuqc dangx douh dangx donx, mv maaih dauh zuqc ngorc yiem naaiv dongh yie hiuv nyei mienh, Zaangc Diex. Ninh mbuo mv duqv nzengc nyungc-nyungc dongh ninh mbuo oix nyei, mv baac ninh mbuo nyungc-nyungc ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv bun ninh mbuo maaih gaux, bun ninh mbuo zieqv duqv, Zaangc Diex. Weic zuqc Ziouv ndongc naaiv longx bun ninh mbuo, bun ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, dongh ninh mbuo maaih nyei zinh zoih caux yietc zungv dongh Ziouv bun ninh mbuo maaih qaqv zoux nyei. Mv gunv ninh mbuo zuangx, ninh mbuo zoux daaih nyei, ninh mbuo bietv duqv daaih nyei, daauh torngx ga'naaiv bun ninh mbuo fongc horc Ziouv, bun ninh mbuo zieqv duqv Ziouv, zoux ninh mbuo Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Se gorngv Ziouv mv bun yie mbuo maaih maengc yietc diemv qiex, yie mbuo zungv haih zoux dongh yie mbuo zoux nyei gong. Ziouv mv bun qaqv, yie mbuo zungv haih zoux. Ziouv mv goux jienv yie mbuo, yie mbuo zungv haih zoux. Weic naaiv bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh. Yie mbuo fongc horc se mv zeiz gorngv weic zuqc yie mbuo fongc horc bun Ziouv liuz bietv haaix nyungc, mv baac yie mbuo fongc horc weic yie mbuo zieqv duqv Ziouv. Zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh yiem yie mbuo nyei maengc. Zieqv duqv Ziouv zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc. Zieqv duqv Ziouv liuc leiz bun yie mbuo maaih nyungc-nyungc nzoih. Zieqv duqv Ziouv bun yie mbuo mv daan gorngv maaih nyanc, mv baac bun yie mbuo haih nyanc. Naaic Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv goux jienv jiu-baang mienh yiem naaiv mingh wuov douc. Zaangc Diex, yie mbuo mv hiuv duqv yie mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, mv baac yie mbuo hiuv duqv Ziouv hiuv duqv nyungc-nyungc sic nzengc. Maiv maaih yietc nyungc sic cuotv daaih yiem yie mbuo nyei maengc Ziouv mv hiuv duqv. Yie mbuo mv gaengh tov Ziouv, Ziouv hiuv duqv mi'aqv. Mv baac Ziouv oix yie mbuo tov biux mengh yie mbuo bangc kaux Ziouv. Ziouv gorngv, haaix dauh ba'gi yungh, zoux Ziouv ba'gi yungh haiz meih nyei qiex. Yie mbuo haiz meih qiex mienh, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ei jienv Ziouv waac mingh. Mv baac yiem Ziouv mbuo zaangh orn nyei mienh aah, mv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv, mv maaih haaix nyungc haih caangv duqv cuotv. Maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Ziouv mv hnamv yie mbuo. Mv gunv naanc zingh kouv naanc, zuqc mienh hoic, zuqc daic jauv, mv gunv yiem lungh yiem ndau, maiv maaih nyungc haih nqaeqv ndutv bun Ziouv mv hnamv yie mbuo. Laengz zingh meih nyei hnamv bun taux yie mbuo, bun jiu-baang mienh ninh mbuo hiuv duqv naaic. Ninh mbuo haih buangh zuqc nyei haaix nyungc baac hiuv duqv gorngv Ziouv hnamv ninh mbuo nyei. Mv zeiz gorngv mv hnamv ninh mbuo, ninh mbuo buangh zuqc. Hnamv ninh mbuo, bun ninh mbuo buangh zuqc sinx ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo gauh hiuv duqv Ziouv, gauh nitv fatv Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.